Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg los ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom txheeb tsoom ze, tsoom kwv tsoom tij, tsoom tub tsoom kiv, txhua leej thiab txhua tus nyob rau saum xov tooj cua YouTube. Hnub no kuj yog hnub so, yog Sunday, yog lub 11 hlis ntuj tim 19 xyoo 2023 lawm na. Ces lub hli twb yog raug nrab lauj, ces ua li lub caij lub nyoog ces dhau zuj zus lawm lauj, ces twb yuav tawm lub hli 12 tuaj ces twb yuav txog lub caij lub xyoo kawg na. Ces yog li ntawd hnub no kuv Vam Muas kuj tau khaub thuas me ntsis thiab yog, ces kuj thiaj li tsis tau tawm tuaj rau saum huab saum cua lawm. Txij li hnub 16, 17, 18 ces kuv kuj tau me ntsis khaub thuas ces kuj tawm tsis tau tuaj rau saum huab saum cua lawm ces hnub no ua li hais tseem ua voj ua viag tau tseem hnyav hnyav kawg li los ua li hais nco nco nej ib tsoom phooj ywg tsis tawm tuaj rau saum huab saum cua ces zoo li huam huam yeeb thiab tsis tau yeeb theeb saum huab saum cua vim qhov tias tau tuaj ua YouTube ces zoo li tsis tuaj tham ces zoo nyob tsis tau thiab no na yog. Ces yuav tawm tuaj rau saum huab saum cua rau hnub no tuaj ntsib peb tsoom me phooj ywg sawv daws uas nyob qab teb qaum teb, nyob hnub tuaj hnub poob, nyob qhov txhia qhov chaw. Es hnub no kuv muaj caij muaj nyoog yuav los tham me ntsis kev tauv pem los tham me ntsis kev nyob kev noj kev haus, kev sib cav sib ceg, kev sib ntaus sib tua, kev sib ntxub, kev sib nrauj sib tso, kev plaub kev ntug, txhua yam txhua tsav, pom yam twg yuav tham yam ntawd. Es yog li ntawd hnub no kuv thiaj li yuav thov caw los thov tos txais nej sawv daws txhua leej txhua tus los koom kuv rau lub caij no los peb sib ntsauv ib pliag, los peb sib tham kev tauv pem me ntsis. Hnub no kuv thov caw nej los koom kuv nawb. Qhov ua ntej tshaj plaws no kuv yuav tham me ntsis txog ntawm tus kwv tij Nom Tuam Lis yog, los Yim Leej Lis, yog ib tug pab thas tshawj los yog tias ib tug huam nab tshawj nyob rau Sacramento los yog California ntawd. Ces qhov ib ces kuv yuav tham nws ua ntej tso, mas yuav txuas ntxiv mus rau tom ntej seb ho yuav tham mus kis rau a dij Nom Kaub Muas lub neej los mus nrog rau Nom Kaub Muas cov tub, cov ntxhais, cov vauv na. Ces kuv yuav tham Nom Tuam Lis los yog Yim Leej Lis qhov teeb meem tso. Peb kuj tsis xav muab koj coj los tham tham rau saum huab saum cua vim qhov tias peb cov tub YouTube txhua txhua leej txhua tus sawv daws nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb ntawm no, sawv daws yeej tsis xav tham koj, tab sis vim qhov tias koj mus tsim koj qhov teeb meem los koj mus ua yam tsis raug ntsej tsis raug muag, mus rhuav ntsej rhuav muag rhuav plhu nyob rau teb chaws Nplog. Ces vim tias peb cov kwv tij Hmoob Amelikas no txoj kev plees kev yi, txoj kev nkauj kev nraug, txoj kev mus thab plaub thab ntug no yog tim peb cov Hmoob Amelikas no cov ntse ntse, tib co ntse ntse tas zaj tas zog ces yus niaj hnub mus nrhiav teeb meem rau yus xwb na. Yog txhob ntse ntse ces kuv xav tias koj yuav tsis ntsib teeb meem. Tab sis qhov teeb meem no nyaj tsis yog koj ib leeg xwb yog, Raws li thib phaj los xwb, tam sim no Ntxawg Muas los yeej tseem nyob qhov taub, ho cov kwv tij tseem raug plaub raug ntug nyob rau Nplog teb los yeej tseem coob leej coob tus na, mas kuj tsis yog koj ib leeg xwb thiab. Tab sis qhov koj rhuav plhu thiab koj rhuav ntsej rhuav muag no mas yog vim qhov tias koj twb muaj poj niam me nyuam thiab yus yog ib tug coj noj coj ua, yus yog ib tug tseem ceeb neeg thiab, tab sis yus ua yam rhuav ntsej rhuav muag rau lub teb lub chaw, rhuav peb Hmoob Amelikas tshaj plaws. Nej cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no tsis yog cov poj niam los mus rau cov thaub laus thaub nrab, yog cov ob zaug 15, peb zaug 15 na, cov no yog cov nrhiav teeb meem rau yus tus kheej tshaj plaws na. Vim qhov tias peb txawm tham ua rov ua rai, txawm tham ua ciaj ua kaum los zoo li sawv daws yeej tsis muaj pob ntseg li. Peb tham npaum cas los nej tsis muaj pob ntseg li os. Kuv mas kuv tsis tshua tham na, kuv tham tsawg tsawg, tab sis tus tham ntau tshaj plaws mas yog txiv yais plab los yog Dau Cawj Qhab Choj yog, yawg mas yeej rub qab teb qaum teb, rub ub rub no coj los sau rau peb ib tsoom txiv leej tub nraug nrab nyob rau teb chaws Amelikas no qhia ua rov ua rais tus hlob rau tus yau, txhua leej thiab txhua tus, tab sis sawv daws tsis tsim siab li. Sawv daws yeej tsis paub txog tias txoj kev mus Nplog teb nws zoo los nws phem. Luag muab nej tua npaum no, luag muab nej tsim npaum no los zoo li nej tsis tsim siab li, zoo li nej tsis muaj siab tsis muaj ntsws li, zoo li nej yog cov dev uas los nkag qab rooj es luag muab ntaus tas los tawm plaws nraum zoov xwb ces twb ho khiav rov qab los nkag xawb mov, xawb pob txha hauv qab rooj lawm. Nej ces zoo nkaus cov dev no ntag lauj, nej cov kwv tij na, nej cov kwv tij Hmoob Amelikas na. Mas kuv xav lawm tias thov sawv daws ris siab thiab lauj. Tab sis cov mus teb chaws Nplog no yog tib co uas a nyub 50 rau 60 70 xyoo mus xwb os, thiab cov pog nrab pog thaub uas a nyub 40, 50 rau 60 xyoo mus xwb thiab os. Cov hluas hluas ces cov ntawd mus tsis tshua muaj teeb meem. Cov hluas mus muaj teeb meem ces zoo li xyoo 1000, 2010 pes tsawg ntawd muaj ib tug me nyuam Hmoob Xyooj mus thiaj mus tuag xwb os. Cov hluas na, raws li kuv nco mas muaj ib tug me nyuam Hmoob Xyooj nyob hauv Xias Phaus no ntag, mus ces thiaj mus, ces lawv muab yuam lawv tus ntxhais rau ces lawv xyov lawv ua li cas rau ces tus ntxhais tus tub ntawd thiaj li haj lawm thiaj tuag xwb os, los yog lawv lom li cas lauj. Ces yog li ntawd kuv xav lawm tias yeej tsis xav tham lauj, tab sis kuj nyob tsis tau thiab ne yog, ces kuj muab tej no coj los tham ua ib qho kev tauv pem tuaj rau saum huab saum cua, vim qhov tias tuaj rau saum huab saum cua, saum xov tooj cua YouTube ces tsis theeb yeeb ces nyob tsis tau ne. Ces ib hnub no yuav tau theeb yeeb ib zaug ob zaug ces thiaj nyob tau thiab yuav tau tuaj tham thiab no na. Ces tus Nom Tuam Lis hais txog ntawm koj lub neej xwb ces kuv xav tias qhov teeb meem no kuj tsis xav hais koj, tab sis koj kuj yog ib tug txiv neej yawg ua li kuj tsis ruam tsis ntse no mas, tab sis zoo li tam sim no ces peb yuav tau hais koj lub qe hais tias koj ruam, koj tsis ntse os, koj tsis yog ib tug txiv neej yawg tub rag xub li luag tej hais os, koj yog ib tug txiv neej yawg ruam lim hiam no na, ruam lim hiam. Koj yeej paub zoo zoo hais tias A Dij Nom Kaub Muas tus poj niam no lawv yeej qhia koj lawm tias nws muaj txiv na. Koj mus tham tsi na? Koj mus tham tsi na? Ua li sawv daws yeej tham zom zaws, cov tub YouTube txhua leej txhua tus yeej tham tias koj yuav tham cov nkauj mos ab na, cov tsis muaj tug na, coob npaum nplooj, coob npaum tsav, paj taum mog liab pes vog, qab vag tsib taug. Ua cas koj tsis mus tham cov ntawd lawm? Es koj mus tham tej poj niam na. Yog luag tham koj tus poj niam ua li koj puas txaus siab thiab na? Kuv mas kuv xav noog koj na, Nom Leej, Nom Leej los Nom Tuam. Kuv xav hais tias yog lawv tham koj tus no koj puas txaus siab na? Cov siab phem phem li koj mas ua li txiv zais plab los yog Daus Tawj Qab Choj hais, koj mus yuav poj niam nyob rau Nplog teb pes tsawg caum tus lawm. Ib tug nkauj Hmoob Suav, ob tug yog nkauj Hmoob nyob Noom Hej, yog nkauj Hmoob Ham, ho ib tug yog nkauj Hmoob dab tsi nyob thaj tsam ntawm Phoos Txhab Vam ntawm koj thiab. Ho muaj ib tug ces yog koj tus phooj ywg thaum nej kawm ntawv ua ke los yog qhia ntawv ua ke, koj mus yuav tus phooj ywg ntawd tus ntxhais nyob rau Vas Nkias ntawd. Cov no mas tsis yog peb paub os, peb tsuas tham raws ua nim no txiv zais plab los yog Daus Tawj Qab Choj yawg Tshawb Fawb pom koj cov teeb meem no xwb. Es koj cov paj vaj yog cov muaj li no, raws li hnov tseem hais tias koj tham, koj yuav ib tug nkauj Hmoob Thaib teb thiab, tab sis mas peb kuj tsis paub qhov tseeb thiab. Tab sis raws li cov poj niam koj yuav nyob rau sab Thaib teb, Nplog teb, Suav teb yog plaub tug no, raws li kuv hnov thiab kuv nco. Kuv xav hais tias koj yog ib tug txiv neej yawg ruam tsab ntse no na, ruam tsab ntse os. Ces yog ntawd hnub no thiaj nyob tsis tau ces thiaj li los muab koj lub qe thws me ntsis es muab thuav tuaj mus rau saum huab saum cua rau peb zej tsoom Hmoob tau hnov. Ces tsis yog peb ntxub ntxaug koj, qhov no teeb meem no kom koj txhob tu siab rau peb hais koj, vim qhov tias koj nrhiav koj teeb meem, koj nrhiav koj plaub, koj mus lob koj plaub. Ces qhov no yog koj txhob tu siab tias yog peb muab koj coj los tham, vim qhov tias koj mus tham luag poj niam ces nab thib lauj, tsam no lawv muab tham tawm tuaj ces sawv daws kuj yuav tham xwb. Hais qhia no rau koj paub xwb, ua kwv ua tij peb yeej tsis xav hais koj, tab sis vim qhov tias koj yeej tsis lees cai ne yog, ua ib tug neeg rhuav ntsej rhuav muag, rhuav kwv rhuav tij ne yog. Yus twb saib tsis taus yus tej me tub me nyuam, yus twb saib tsis taus yus tus poj niam, yus twb saib tsis taus yus cov kwv cov tij ne, yus ua no yus ua rau yus tsev neeg los yus cov kwv tij poob ntsej poob muag thiab os, txhob hais tias yus mus ua no zoo thiab os. Ok, mas peb thiaj muab koj coj los tham os, es txawm tham tau zoo tau phem, muab koj lub qe tsw lwj thws rau saum huab saum cua rau lub ntiaj teb paub los kuv xav tias koj mus nrhiav koj teeb meem na es txhob chim rau peb os. Yog koj cov teeb meem, cov teeb meem no yog koj txhob mus nrhiav koj teeb meem ces yeej tsis muaj neeg paub mog. Koj tus neeg zoo zoo, tus neeg ncaj ncaj ces yeej tsis muaj neeg paub koj lub qe li os. Tab sis vim qhov tias yus yog ib tug txiv neej yawg los yus yeej tsis lees cai na, yus yeej pom luag tej poj niam pob tw dav, pob tw nthuav vees, pawg o wv, pob tais nruj nreem ces yus xav ua tus tas los yuav ua tus tod, yuav ua tus tod tas ua tus pem, ua tus tid tus nrad no ces, tsam no ces yus thiaj li ntsib teeb meem. Ntawm koj ces kuv tham los xaus li no, txawm tham los nyaj twb ntsib teeb meem lawm ces tsuas tham koj los xaus li no. Txuas ntxiv tom ntej no yuav los mus tham txog A Dij, Nom Kaub Muas lub neej yog. Tiag tiag peb yeej tsis xav tham koj lauj, tab sis ua li koj tus kwv tij Muas Npis los yog sawv daws coob coob leej coob tus yeej tham koj lub qe nrov nroog diaj cuag xob nroo rau saum huab saum cua tuaj mus rau lub ntiaj teb no tau sawv daws tau hnov tias koj yog ib tug siab phem siab txia ntshav, ua ib tug txiv dev raws nqaij, Tej zaum koj niag lub taub lub dib es koj niag pes toob pes xib tam no ces yuav tuag los tuag tsis tau, yuav ciaj los ciaj tsis tau lawm. Qhov ntawd kuv yuav tham raws li kev kuv xav, tham li kev kuv pom thiab kuv lub siab kuv lub paj hlwb xav tau. Tos koj tau txais txoj kev npam, txais txoj kev vees li no los yog vim koj muaj txoj kev siab phem li cov kwv tij neej tsa, cov tub YouTuber tham koj lub qe nrov nroog diaj cuag xob nroos na. Vim koj ua Nplog liab tus dev raws nqaij, yog koj ua Nplog liab tus dev raws nqaij, koj mus tua koj cov neej cov tsav, koj mus tua koj cov kwv cov tij, tua koj phooj koj ywg, twb yog koj tsev neeg los koj tua qees, yog koj cov neej tsa los koj tua qees. Yog li ntawd qhov no tsam no koj thiaj tau kev npam kev vees na, yuav hais cov lus phem no rau koj. Yog koj lub siab ncaj siab ncees, tab txawm Nplog liab txib koj ua tus txiv dev raws nqaij los yog koj mus ze lawv koj yuav tau ceeb toom hais tias kuv cov me kwv tij los kuv cov me neej tsa los kuv cov me pej xeem, kuv tuaj tab sis nej txhob ntshai, kuv yuav tsis ua phem rau nej. Muaj lub ntuj nyob saud, koj ua zoo ces koj yuav tau zoo, koj ua phem ces tsam no koj thiaj tau txais txoj kev phem na. A dij Nom Kaub Muas tus siab noj nyoog haus txias, tsam no koj thiaj tau kev npam, koj thiaj tau kev tsis paub tom ntej tom qab ne. Qhov tsam no koj tsis meej tsis pem, koj ib ya nyob hauv av ib ya nyob saum no ces txawm yog qhov uas koj lub siab phem ntag. Yog hais tias koj lub siab tsis phem, koj txhob tua neeg npog nroj ntsuab phav phav pua pua leej ces koj yeej tsis raug lub txim ib ya nyob hauv ib ya nyob saud li. Vim qhov koj ua tus txiv dev raws nqaij ne, ces koj mus tua koj haiv Hmoob ne. Ces cov lus phem phem no mas peb kuj tsis xav hais rau koj vim koj kuj yog kwv yog tij, muab hais tias yog kwv yog tij los yog yog neej yog tsav, yog phooj yog ywg, tab sis vim koj ua ib tug txiv dev raws nqaij ces koj yeej tsis hlub koj pej xeem los koj tsis hlub koj neej koj tsav, koj tsis hlub koj haiv neeg ne. Ces qhov koj cov kwv tij raws li lawv tham, cov YouTube tham ces yog tias koj tsev neeg Hmoob Muas tsav tsheb nrau koj lub qab, lub cav qab mus tau, ntawd yog vim qhov li cas? Qhov ntawd txawm yog ntuj tso koj kev npam ntawd lauj. Qhia meej no, koj hnov thiab tsis hnov los peb tham tuaj rau saum huab saum cua tuaj ib qho kev laug caij laug nyoog, ib qho kev tauv pem, es nej ho los nrog mloog seb yog vim li cas. Tos lawv los nrau koj qhov quav ntawd, Yawm Saub lub ntuj yeej rau txim rau koj. Yuav tsum ua li no kom koj txoj kev npam, koj txoj kev siab phem, siab lim hiam, siab tua neeg npog nroj ntsuab. Koj yog ib tug tub Hmoob tab sis koj lub siab phem tshaj plaws rau koj haiv Hmoob, koj tsis hlub koj haiv Hmoob. Txawm Nplog liab txib koj los li kuv twb hais tas lawm, koj mus ze los koj yuav tau hais tias kuv tuaj tab sis kuv tsuas yog tuaj raws nom tswv qham xaj tab sis nej txhob ntshai na, kuv yuav tsis tua nej os. Koj mus ntes peb cov kwv tij Hmoob nyob tom hav zoov na, los mas koj muab tua tas, puas yog? Tej poj niam koj muab deev na, raws li lawv tham sab moos mauj los yog qhov twg, kuv tsis cuv cia tab sis lawv tham cov ntxhais cov tub los mus nrhiav noj nrhiav haus, koj mus ntes laib na, koj muab deev tas na, koj muab tua na, muab phom los yog muab dab tsi nkaug qhov quav qhov zis, nkaug qhov paum, nkaug plab nkaug hnyuv tawm tej niag kaj txaij vog na, nkaug qhov muag na, nws twb tsis txhaum koj ne. Es twb yog yus cov neeg na, twb yog yus haiv neeg Hmoob na, ua cas yus tsis hlub na, es yuav mus siab phem ua luaj li. Hnub no tos peb ho muab koj coj los tham no vim koj tau kev npam kev vees, koj tsis hlub pej xeem ces nim no koj tus poj niam thiaj li, koj niag lub taub lub dib pem toob pem xib lawm ces tsam no koj ua tsis tau koj tus poj niam lub paum ces koj tus poj niam thiaj nrhiav qws txob coj los tshiav nws lub pob khaus, tshiav nws cov pob dib iab, tshiav nws cov kaub hluas laij. Ces qhov no yog kev npam ntag lauj, a dij Nom Kaub Muas. Nim no koj tsis tau lawm ces peb cem koj ces ntshe koj, peb hais koj lub qe ces ntshe koj yuav laj ntxoog mus txog hnub uas koj mus nyob hauv qab ntiag teb. Yog peb yeej tsis xav cem, tab sis peb pom tias koj lub tswv yim phem, koj lub tswv yim qias neeg tua neeg npog nroj ntsuab ces yeej tsis muaj neeg khuv xim li os. Tsis muaj neeg khuv xim na, txawm yog niam yog txiv, txawm yog kwv yog tij pes tsawg los tus neeg siab phem ces ntuj yeej tsis pab os, ntuj yeej tsis cawm os. Ntuj yuav tsum muab ib lub caij lub nyoog rau koj txais txoj kev npam txoj kev vees os. Tos koj tau kev npam kev vees li no los yog vim koj mus tua cov tub, cov kwv tij Hmoob Cob Fab ne. Koj mus tua cov kwv tij Hmoob Cob Fab tuag lawm pua pua phav phav leej ne. Me qab roob qab hav tsw lwj ntxiag ne, pob txha, me nas me noog, me tsiaj me txhuv, kwv pob txha dawb pes vog rau qhov txhia qhov chaw ne. Yog li ntawd qhov no koj thiaj tau kev npam los, cov no mas yog hais kev npam rau koj xwb. Ces peb kuj tsis xav tham, peb kuj tsis xav hais koj, vim koj kuj yog peb neeg tab sis mas koj lub siab phem ne, es yus los ua tus, tau ib tug nyuag nai, tau ib tug nyuag coj noj coj ua, ua tas npluaj xwb es yus yuav mus siab phem tas npaum li. Peb plaub tug kwv tij los yog Hmoob Yaj na, Vwm Yaj, Yis Yaj, thiab Neeb los yog dab tsi ntawd los nyob hauv Phoos Ntxhua, nej muab ntes mus tua na, lawm tas no nej twb coj mus log rau qab zeb qab ca, coj mus log rau qab pas dej thu. Es niaj hnub no yeej nrhiav tsis tau na, yeej tsis pom tias nws cov pob txha mus nyob rau qhov twg na. Tej no yog nej tua xwb, yawg Xaiv Nplooj nej tua xwb, nej cov tas npluaj tua xwb mog, tus twg tua? Nej twb yog nej neeg nyob ntawm nej zos na, qhov twg tsis zoo kuj hais xwb, qhov twg tsis zoo kuj ceeb toom rau xwb. Yog ho mus tiv tauj Cob Fab los kuj tias kom nej tsum na, peb yog Hmoob ib yam os. Nej txhob mus thab thab na, tau zoo nyob ces nyob twj ywm os. Nej mus thab ntau ces tsam nej tsis tau kev khiav xwb na, nej tsuas ceeb toom rau xwb na. Yog nws tsis tseg los kawg muab nws coj mus kaw xwb, muab nws coj mus rau txim xwb. Es nej cab mus tua tas lawv peb leeg plaub leeg no na. Puas yog Xaiv Nplooj thiab koj tus Nom Kaub npam ntawm koj mas? Koj yog tsis ua tej ntawd mas koj tsis npam li os. Yog koj tus neeg coj zoo koj yeej tsis npam li os. Ntawm koj ces kuv los tham me me li no. Ces qhov thib peb tom no, ces kuv yuav tham txog cov ntxhais na. Cov ntxhais, nej cov ntxhais thiab cov vauv yog raws li peb hnov cov tub xov xwm los yog tub YouTube tham, nej ua ib lub phav dim rau nej txiv yom. Cov no piv tias sawv daws yeej tham ua rov ua rais lawm, tab sis kuv ho yuav los tham li kuv xav thiab kuv yuav tham li raws kuv lub paj hlwb xav tau thiab kuv lub tswv yim thiab. Mas yog li qhov nej tsis kam ua plig rau nej niam, nej tib co ntse ntse, nej saib tsis taus nej niam. Qhov no kuv yeej hais ncaj rau nej tias kuv hais tsis zais lus a. Peb ua neeg ntiaj teb, nej yuav txawj ua niam, nej yuav thiaj ua yawg, nej ua pog. Yog nej puas paub tias ua li nej puas xam pom nej lub neej tom ntej mas? Kuv hais no ncaj nraim rau nej cov ntxhais thiab cov vauv na. Cov teeb meem no yog nej ntxub nej niam yau ces lwm hnub nej lub neej ces yuav npam tib yam. Hais lo lus npam no mas tsis ntshai nej li na, hais lo lus npam no. Vim qhov tias nej cov siab cov ntsws, hais lo lus no yuav hais siab nej os. Tab sis yog nej ua zoo mas peb tsis hais na, tab sis nej ua phem ne, nej cov siab cov ntsws nws, nej niam yog nplog, puas yog? Ces nej cov ntsej muag ntxhais zoo nkaus nplog li tub Yaj Koob los yog tub kwv uas Kab Pum txoj siab hais na, es muab nej cov duab los tso na. Thiab nag hmo kuv pom Doctor Zais Plab los yog tias nim no Doctor Qab Choj los yog txiv Zais Plab muab nej cov duab los tso na. Nej cov ntsej muag twb tsis yog ntsej muag Hmoob ne, tib cov ntsej muag nplog xwb ne. Ntsej muag nplog ces nej siab phem li nplog xwb, tab sis nplog kuj tus zoo yeej zoo thiab os. Tab sis nej lub siab, nej yog nej txiv ne, nej txiv phem li cas ces nej phem li ntawd ntag. Tab sis kuv xav tias raws li cov tub YouTube hais mas xyov nej puas yog a dij Nom Kaub Muas cov phem, kuv xav tias tej zaum tsis yog ho, rau tias nej yog nej niam, nej tsis yog koj txiv ne. Tib cov ntsej muag nplog xwb es. Uas yog li tus Lig Muas na, tus Lig Muas tuaj yuav txiv nyob rau Spokane, teb chaws Amelikas na. Nag hmo txiv Zais Plab los Doctor Qab Choj muab tso na, ob lub niag mis mas luaj ob lub niag phawv lawm. Xyov puas yog ntawd yog tiag tiag los dag. Nim no kuv thiaj xav lawm tias nej cov ntsej muag tod nej siab phem phem na, nej yog nej txiv na yog, nej ua ib lub rooj plig rau koj txiv na. Qhov no mas kuv pom tias nej ua yuam kev loj, cov ntxhais thiab cov vauv, nej ua yuam kev loj na. Nej ua yuam kev mas tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj neeg yuav tau li os. Nej xav tias nej ua li ntawd ntshe luag ntiaj teb yuav qhuas nej no, luag tsis qhuas nej. Luag tias cov niag ruam qws npuj tawg tsis paub txog Hmoob txoj kab li kev cai, nej nplog ne, tos nej ua li ntawd rau nej niam na. Nej tsis yog Hmoob ne, yog nej yog Hmoob mas nej tsis ua li ntawd rau nej niam. Nej yog ntshav Hmoob mas nej tsis ua li ntawd na, nej yog ntshav nplog nej thiaj tsis paub ne. Nej yog ntshav nplog, nej coj lub siab nplog ne, ces nej thiaj li ua tej yam uas tsis raug ntsej tsis raug muag ne, rhuav ntsej rhuav muag tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no ne. Tos kuv los hais no mas kuv yeej pom tias nej txhaum 100%. Yus niam yug yus, tsis yog yug yus los tu nej hlob na. Raws li kuv hnov mas Xis Muas thiaj yog tus hlob zog xwb na. Txawm li cas hlob li cas los luag los ua yus niam na, luag tas TV tas niam txiv na, niam txiv tas tshooj ntug na. Paub los? Nej puas paub lo no mas nej cov Hmoob cov ntxhais nplog ntawm nej na, nej puas paub lo lus tias TV tas niam txiv na, niam txiv tas lub ntuj na, kom nej puas paub lo lus. Txawm txij qab txij de los luag los ua nej niam na, luag los tu nej hlob, ua rau nej noj nej haus na. Nej niam tsis muaj txoj hmoo na, yug tau nej los nws twb tsis nrog nej nyob na, nws tso nej tseg na. Es tus ntawd los tu nej hlob tu nej laus, tsa nej cuab tsa nej yim na. Ua cas nej tsis nyav thwm lawm? Es tam sim no nej muab nej niam nrauj li Kuv xav mas kuv xav tias ua li nej txiv nej nrauj ne, ua li daim ntaub daim ntawv nrauj no, ntais npab toj xeem coob mus, lawv puas nrog nej paub na? Los yog nej cov ntxhais vauv nej ua nej na? Yog nej ua nej ces yog nej siv a naj xwb. Koj txiv puas zoo siab nrauj mas? Kuv xav noog nej ntawd na. Koj txiv txawm niag ib ya hauv ib ya saud los, ua li koj txiv puas zoo siab tias, o, niag koj niam siab phem muab kuv tsuj ntxig rau qab xib taws ces kuv zoo siab nrauj os. Tus lais xees nrauj ntawd puas yog koj txiv xees mas, los yog nej xees ua koj txiv tug na? Qhov no kuv xav paub thiab os. Ok, kuv xav paub tias nej cov ntxhais vauv na, nej plaub tug los nej tsib tug ntxhais vauv na. Kuv xav tias tus nyob tim Amelikas teb no mas nws yuav tsis koom siab ntau, tab sis nws paub txog nej txoj kev coj noj coj ua thiab nej cov viv ncaus nej koom siab tib lub siab lub ntsws, nej tib lub siab lub ntsws nej koom siab ua rau koj niam yau. Nej twb tsis xav hais tias tsam no nej txiv ib ya nyob hauv ib ya nyob saud, tsis muaj tus yuav los ua rau noj, tsis muaj tus yuav los ntxhua, tsis muaj tus yuav los ntxiv, tsis muaj leej twg yuav los nim no so quav so zis es ua rau noj rau haus. Es nej twb tsis xav hais tias nej txiv tsis tau lawm, nej cia nej niam los nyob rau ntawd los hlub cov kwv na, es nej muab nej niam nrauj mus dab tsi lawm? Qhov no qhov kuv pom tias nej ua tsis yog na. Txoj kev no yog txoj kev nej yuav tau kev npam kev vees ib yam li koj txiv na, kom nej to taub no. Tam sim no mas ntshe nej xav tsis txog, tab sis lwm hnub nej mam xav txog paub li paub li na. Ok, tsis zoo li nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm peb no na. Ntawm peb no mas luag nom tswv laj xab npas teb chaws Amelikas vam meej mas luag ua vaj ua tsev, luag muaj cov tsev laus pub rau cov laus laus ua tsis tau noj tsis tau haus, cov da quav da zis, luag ntiav luag ib co neeg txaus txaus tuaj mus nyob rau lub tsev ntawd, coj mus nyob lub tsev ntawd, luag tu na, luag ua rau noj rau haus, luag thev khes ne, so quav so zis, luag muab tshuaj rau noj, qhov twg luag saib ntshis os. Ho nej lub teb chaws Nplog khib nyiab, lub teb chaws Nplog liam qias pluag kus, laj thaj npas khib nyiab, tsis muaj vaj muaj tsev rau cov laus nyob, tsis muaj cov nab maum los yog tsis muaj cov tu cov laus. Nej yuav li cas rau nej txiv lawm? Nej yuav mus khwv noj, nej yuav mus khwv haus, nej thiaj li yuav tau noj thiab. Nej puas yuav los tu tau nej txiv lawm? Kuv xav tias yog nej heev kawg mas nej tu ib hlis ob hlis xwb ces nej paub zoo hais tias, o, tsam no zoo li cas lawm. Qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv xav hais tias cia koj niam, nej txhob ua phem phem rau koj niam es koj niam los zov koj txiv, los ua rau koj txiv noj es saib koj txiv, thiab tsis tas lawv tshuav cov kwv rau xya leej ntawd na, es kom lawv muaj niam nyob rau ntawd na, lawv yuav mus kawm ntaub kawm ntawv, lawv yuav mus khwv noj khwv haus los lawv thiaj li zoo lub siab, lawv mus khwv noj khwv haus mus kawm ntaub kawm ntawv los thiaj mus kaj mus huv mus dawb mus zoo, mus zoo siab hlo na. Tsam no nej muab nej niam nrauj tsis nrog cov kwv nyob es lawv yuav ua li cas lawm? Lawv yuav txom nyem lawm. Nej twb tsis xav ob peb qho na na, nej tsis xav ntawm nej txiv, nej xav tias nej pab nej txiv muab koj niam nrauj, koj niam yau nrauj es kom nej tau tej liaj ia, nyuag khoom, vaj khoom tsev txhua yam no. Qhov no yog nej coj cov siab no ces nej cov siab phem no ces ib hnub twg ces cov no yeej tsis yog nej tug li thiab os, nws yuav muaj nws tus los txeeb thiab os. Nws yuav muaj nws tus los txeeb thiab nej tsis tau li os. Hnub no kuv kuj tsis xaj npais tab sis mas kuj nyob tsis tau thiab thiaj li yuav los tham cov lus no. Vim qhov tias cov lus no kuj tsis xav hais rau nej cov vauv cov ntxhais, tab sis nej ua yam saib tsis taus nej niam nej txiv. Kuv xav tias nej tus niam yau tsis yog tsis txhaum, peb yeej pom qhov txhaum mas, peb pom kawg. Koj muaj txiv koj ho mus tham hluas nraug dab tsi na, nws txhaum qhov no xwb na. Tab sis tsis yog nws ib leeg ua xwb, tas zej tas zos tas teb tas chaw ua thiab os. Nej cov Hmoob Nplog na, niaj hnub no tus txiv niaj hmo tshiav nws cov pob khaus, niaj hnub no ua nws lub qhov pim los nws tseem ntxig pim tuaj rau teb chaws Amelikas na. Tseem tuaj khuj noj khuj haus rau teb chaws no na. Tsis tas nej tus niam yau twb zoo siab lees qhov txhaum na los kho, nej twb txiav txim, lawv twb txiav txim kho 20 lab na. Es yog kho lawm ua cas nej tseem muab nrauj ua tsi lawm? Txoj cai no nej muab twg los lawm? Niam txiv yog tias txawm ua kev txog kev txhaum, txiv ua saib tsis taus niam los yog txiv kho niam ces tsuav nkawd tseem muaj txoj cai, yog niam txiv rov los sib hlub na, tsuav nyias paub nyias lub txim, nyias lees nyias lub txim xwb na. Ok, mas tsis tsim nyog nej cov ntxhais thiab cov vauv yuav los tawm tsam es yuav los muab nej niam yau nrauj na. Qhov no lub ntiaj teb no kuv tsuas pom nej cov ntxhais Nplog tsuam txoov ntawm nej thiaj los siv am naj li nej xwb na. Cov lus no yuav hais lus hnyav thiab hais lus sib thiab hais lus phem rau nej. Cov lus phem, nej siab phem li nej txiv hais meej rau nej tias hais tsis ntshai nej na. Nej lub neej tom ntej nej tsuas paub hnub no xwb na, nej tsis paub tag kis os. Xyov nej tseem yuav sib nrauj sib tso, nej tseem yuav sib tua li cas, nej tseem yuav pluag li cas los nej yeej tsis paub na. Nej txawm muaj nyiaj lab muaj nyiaj twv twb los kuv xav tias thaum pluag ces pluag xwb los mas, thaum npam ces npam xwb mas. Hais li ntawd rau nej na, cov lus npam no mas tsis xav hais rau nej na, tab sis nej ua phem lawm ces nej tsis yuav los nej yuav tau li os. Qhia no rau nej cov ntxhais thiab cov vauv na. Tus vauv Hmoob Lis mus ntes Yim Leej Lis los Nom Tuam Lis na, koj twb yog Hmoob Lis na, li sawv daws tham tham na, cov tub YouTube tham na, tej zaum koj yeej yog deev koj niam tais, koj thiaj mob siab, koj thiaj mob siab mob ntsws mob plawv, koj lub plawv tsis tau mus deev niam tais, tsis tau mus cuag niam tais ces koj lub plawv ces tig tig toog toog, pig pig poog poog txhua hnub txhua hmo. Koj twb tsoob Nom A Dij Nom Kaub Muas tus ntxhais los koj tseem tsis txaus siab thiab na yog, koj tseem yuav mus tsoob niam tais thiab. Lo lus no kuv xav tias tsis muaj ntau los muaj me os, raws li sawv daws tham na. Tus ntawd twb yog koj kwv tij Hmoob Lis thiab na, tsis tsim nyog koj mus ntes na. Thiab thib koj yog ib tug vauv tseem ceeb los yog ib tug vauv thoob tsib, koj tsuas hais qhia rau tsev Hmoob Muas, cov coj noj coj ua, cov kwv cov tij, txiv hlob txiv ntxawm, lawv mus ntes xwb na, lawv mus soj xwb na. Koj soj pom los koj tias kuv pom niam tais, o, zoo li tes taw qaij tes ntxeev, nws zoo li nws ua yam tsis raug ntsej tsis raug muag no koj tsuas hais rau lawv xwb na, koj tsis muaj cai mus ntes na. Li sawv daws hais na, cov pom li peb pom yog 95 percent, puas yog? Cov pom li peb pom mas yog 95 percent yog cov pom hais tias koj tus vauv koj mus ntes ntawd koj yuam kev, koj khib, koj deev koj niam tais yau, koj thiaj mob siab koj thiaj ntes. Peb xav li no ntag, yeej yog qhov no yog 95 percent lawm na. Yog koj tsis deev koj niam tais mas koj tsis muaj cai yuav mus tiv tam, yuav mus muab nws tus YouTube coj los, koj mus muab nws tus YouTube coj los ua nrog koj lub xov tooj es kom nws tham dab tsi hais dab tsi kom koj paub tas. Koj tiv tam nws tus YouTube txhua hnub txhua hmo na, koj thiaj paub nws cov teeb meem na, nws tham li cas los koj paub na. Ntawm no ces rov los txuas ntxiv hais tias qhov nej ua plig rau nej txiv na, es nej cais npho nej niam na, puas yog cai lawm? Nej cov me nyuam ntxhais nplog, nej tsis yog phev Hmoob na, nej yog phev nplog nej thiaj coj li ntawd ne. Nej niam yau na los tu nej liab ntsha tsuas na, tu nej hlob nej laus na, tu nej mus muaj caub muaj yig na, muaj ntxhais muaj vauv na. Yog li cas nej ho muab nej niam cais npho? Yog leej twg ua li rau nej, yog hnub twg nej cov ntxhais muaj ntxhais muaj vauv, muaj tub muaj nyab, es yog lawv tias lawv ua plig rau lawv niam, lawv ua plig rau lawv txiv na, es lawv cais npho nej no, nej xav li cas thiab? Es nej tseem mus rub nej niam yug nej tus niam hluas coj los sawv nrog koj txiv, qhov no yog nej muab txoj cai qhov twg los? Txoj cai no nej muab twg los? A, kuv xav noog nej qhov no na, txoj cai no nej muab twg na? Tus ntxhais Xis Muas na, koj twb yog ib tug paub tab thiab sav, koj twb tsis yog ruam neeg thiab sav, tab sis tus siab phem tshaj plaws yog koj ntag Xis Muas. Koj tus muaj lub npab phav tsev xauj nyob rau lav 52 na, koj yog tus siab phem os. Raws li peb hnov, koj niam yau tuaj mus foob tau ib pob nyiaj, koj yeej tsis muab rau koj tus niam yau na, koj muab khaws cia ua koj tug na. Yog, los yog nej foob tau cov nyiaj lawv nrau koj txiv na, tam sim no koj txiv ib ya nyob hauv av ib ya nyob saum no na, cov nyiaj no na, koj twb tsis muab faib rau koj txiv koj niam ne. Koj yog tus qaum tag nrho ne, ces koj yog tus siab phem tshaj, koj yog tus ua li ruam rab ntse ne. Qhov no lauj, leej twg yog nej ntsib cov teeb meem zoo no, yog lawv ua li ntawd rau nej, nej puas zoo siab lawm? Yus yog tub yug kiv, yus hais tau cov nyiaj txiag nej foob tau ntawm nej cov kwv tij nrau koj txiv raug mob no na, koj txiv twb tsis tau lawm, koj txiv tsis paub tias cov nyiaj txiag no yuav muab coj mus tso rau qhov twg, twb muaj koj niam na, ua cas koj tsis muab rau koj niam lawm es nej khaws ua tsi lawm? A, nej khaws los nej tsuas khaws phav puav muas rau noj xwb las, nej tsis muaj cai yuav khaws cov nyiaj no las. Nej yuav tsum muab rau nej niam yuav muas rau koj txiv noj, yuav muas rau tej kwv noj, yuav coj los them nuj them nqi them vaj them tsev. Tej no es nej tseem muab qaum hlo, nej tsis muab rau nej txiv, raws li kuv hnov mas zoo hais tias muab tau 45 pes tsawg li rau nej niam yau xwb na lauj. Yog qhov no yog koj tus ua Xis Vaj ua Xis Muas, koj tus vauv, neb ob tug vauv ntawm neb na, neb ob tug ntxhais ntawm neb na, yog ob tug qaum noj qaum haus na, neb twb muaj tsev xauj na, tsev npab phav na, neb twb yog ob tug muaj nyiaj na, neb tseem yuav khuj nyiaj tau li cas? Mas yog li ntawd mas kuv xav tias nej txhaum loj cov ntxhais, nej txhaum loj, nej yuav npam loj. Nej txiv siab phem ces nej phem li nej txiv lauj, ces nej yuav tau txais kev npam kev vees lauj, txais kev ploj kev tuag lauj, nej yuav tsis tau lub neej zoo ua li lauj. Tham qhia no rau nej, tsam no nej txoj kev npam los caum tau nej lawm, vim nej txiv npam ces tsam no nej yuav tau kev npam thiab. Ces yuav npam ib tiam mus rau ib tiam na, npam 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 tsis paub kawg li lauj nej. Txiv phem ces ntxhais los yuav phem, vaub los yuav phem, ces nej yuav npam ib tiam rau ib tiam li lauj, tsis paub piav li lauj. Hnub no kuv Vam Muas kuj tsis xaj npais los ua li hais kuj huam huam yeeb tsis tuaj tham rau saum YouTube ces huam huam yeeb YouTube ces thiaj li yuav tuaj tham me ntsis rau saum huab saum cua xwb. Txawm tsis tau los ua tau tau tuaj tham thiab. Es kuv thiaj li muab coj los tham tham li no los vam thiab cia siab lawm tias cov lus phem lus zoo, lus hais siab hais qis rau nej cov me nyuam, a dij nom kaub muag, cov ntxhais cov vauv los kuv xav tias tsam no nej thim tsis tau nej cov lus phem lawm na, nej thim tsis tau nej cov kev phem, vim qhov nej twb ua dhau lawm ces yam phem ces nej yuav tau txais mus xwb os, qhia no rau nej. Tab sis los kawg no foom ib lo lus zoo rau nej cov ntxhais cov vauv los yog nej cov me tub me nyuam, kom Yawm Saub los yog Vajtswv los yog lub ntuj pov hwm nej thiab, kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua na, nyob zoo rau nej sawv daws, bye.